Fram, Guðfinnur skallar hann á fram og gertalínu er Mikael Rapp vinstri bakurður Helgi Halldórsson, nei Hilmar Halldórsson í hæri bakar gegn að það munnaði litlu þetta rosa tæklingarna já í þann Sævar Getur hann hann í loftinu Ingi bóttanum allir uppi Þetta bara í báða enda hérna upp og niður Það mikið hraði í þessu og þarna Það hann þrýr og tveir inn á miðunni Manni fleiri, þetta frábært ungursetning Á Ívar Pröskal og Þvílík tækling á Íþar Patterson Bara því, nei Það vel gert þarna á Íþar Hálfleiksfélur á Eskju og kemur góðu bolti fyrir og þetta gerir í þann vel maður skallar Andri Már kemur hún með í þann rétt fyrir aftan eða úti úti þarna vinstarmenn og Kenneth Hogg Já, það 3-0 Já, hérna hér Ethan Patterson með skallar hana hann einn óvaldaður á markteknum Þetta var ekki flókið Þetta var hann út á Patterson Og þá kom hann jarfingar geta komið hratt Og Ethan, hann getur þennan bolta Og hann kemur hann Þróttararnir halda boltanum dagur Eru að reyna að þrýsta eitthvað meira á þá en að þróttararnir Og sendi ekki út á vængin Eru alveg svofandi að þetta